Muthi wa thiguku ni ukurikanite ari ta muthenya wa gukungwira guciarwo kwa muru wa Ngai, na noguo andu othe thiini wa thi macokaga miciini gukungwira hamwe na nyumba ciao kiheo giki kia Ngai kuri mundu. Aingi a Kenya magikinya icagi-ini kwao ni gukungwira na family ciao. Na wale matanahota guthii icagi-ini makiungana mari magana ma andu Kiharo-ini kia Uhuru Park guku Nairobi, kanini na kanene o mundu agikenia ni gukungwira thiguku ya Kirithimathi. Mihango miingi nayo igithie na mbere, andu makiara raini ndaya niguo gutwara tutaru, ciana igithakira bouncing castle-ini, na wale angi magithiururukio ni merry-go-round, riria nao wa Kenya mathire na mbere na kuingira kiharo-ini giki na momo munene. Mimi nafurahia, nimekuja Uhuru Park, kila kitu nimeenjoy, naona maisha iko sawa. Njugire thikũ icio ngĩ ndũragathiaga mũciĩ, nduĩkaga gũcerekera gũkũ Uhuru Park na family yakwa. Usago kuko boring sana, lakini venye nimekuja hapa nimesherekea, nimeona vitu tofauti zenye sijaiona ushago. Kwa mimi kama mwananchi wa chini singejaribu kutumia nauli kwa wingi ama gharama kwa wingi, na diposa Januari na ningojea. Angi nao makihuruka nyeki-ini ya kiharo kiu makimurika mwaka ucio uria ukoretwo na maundu maingi, na ningi magitua matua ma mwaka uria tukuruguria kiumia turorete. Ahuri a biacara nao magitwarithia mihango yao ya o muthenya na mbere, ni gukorwo kahua kao ni gekwiruite na njira nene. Mimi niko busy haki, unaona pale? Saa hii hapana wewe. Niko busy, sina time ya kunini. Sina time ya ungekosha. Saa hii pesa ni at least ni mingi kiasi, lakini bado si kama ni December zingine. Kulingana vile naona leo watu ni wengi sana, na watu leo wamefurahi sana. Na watu wako na pesa kabisa. Naguo gitiri ni ukugacirithitio na njira nene. Maabitha ugitiri mareritho kuhurana na thuo yothe ingirongoreirie guthararia thayu wa Kenya aria mekwiyumiritie na njira nene gukungwira muthenya wa thiguku. Kuri a Kenya aingi uma muthi wa gucoka micini na gukungwira muthi wa Kirithimathi na andu a nyumba ciao, no kuri a Kenya angi kiharo kia Uhuru Park uma mucii muiganu kuria megwikinyagia guku na njira nene na mahota gukungwira muthi uyu na njira itiganite toria warikia kwiyonera. Handu-ini ha Kameme TV, njeta kama wa Mwangi.